Ақшам шерфіңіз қайырлы олсын, эфирде Муслим Умеров. Бүгін апрелінің 19 күні ве Қырым ижғалының 782-ші күнідір. Сонки Одиссей вақияларынан заман тақымы таныш еті. Ярым аданың ижғалжы акиметі журналистлерге қаршы невбеттікі ұжым кечірділер. Тінтувлер Қырымда 7 журналистінің evlerinde откерелді. Қырым журналистикасының дуайыны Николай Семенаны яқыландылар. Белли ки очоқ ел девамында «Зеркало недели» ве «День» газеталарының муэлифі оларақ чалышты. Она 5 елге аписханеге отырта білелер. Яқыланғанлар арасында Руслана Люманова ве Линияра Абибулаева бар еді. Оларны сорғыдан сон еберділер. Ама Русия тарафындан тайын етілген акимиет журналистлеріні Радио Свободаның Қырым реалии лейхасының мұхберлері оларақ сая. Русия тентувне оғраған журналистлерден бірі Заир Акадыров Русия үшін ел верішлі олмады. Қырымда 7 инсан Русияның мақсус қызметшілерінің ұжымына ұғырады. Ишғалчилер журналистерінің evlerinde тентув кечірді. Олардың арасында фаалиетші Руслана Люманова, Эвел День газетасында çalışқан журналист Николай Семена ве фотокорреспондент Линяра Абибулаева. Наші колеги Линяра Абибулаева – це талановита, прекрасна людина, з якою взагалі не ліпиться ніякі звинувачення. А Микола Семена – це були теми найширші. Найперше, це були проблеми всі Криму. Це удар по свободі слова, по правах людини, про всіх кращих рисах людей. І намагання залякати. І, звичайно, це для всіх кримчан надзвичайно тривожний сигнал. Росія виступає як держава-терорист, і наслідки розгортання цієї політики будуть дуже драматичні. Москва тарафындан тайын етілген Қырым прокуроры Поклонскаяның айтқанына көре, журналист Николай Семенаға қаршы жинайы іш ашылды. Оны Русияның бүтінлігінің бозылуына yollanılған күтлеви чағыруларда қабатлайлар. Оның білгісаярында Санки Қырым гражданлық қамачавының иштиракчилері хақында мақалелер таптылар. Опубликована статья о так называемой блокаде Крыма украинскими активистами, в которой приводится высказывания, призывающие к проведению в отношении полуострова и его жителей изоляционных мероприятий, включающих боевые операции, а также высказывания, направленные на нарушение территориальной целостности. Мы никогда никому не позволим совершать преступления в отношении граждан Российской Федерации и России в целом. Линяра Абибулаева ве Руслана Люманованы ФСБге Николай Семенаның іші бойынша шат оларақ чағырдылар. Сұравдан сон еберділер. Ләкин журналистке ярмададан чықмаға ясақ еттілер. До 2 часов сегодня продолжался допрос, примерно с 12 часов до 2. У ФСБ говорит о том, что он распространил в интернете статью под названием «Блокада. Необходимый первый шаг к освобождению Крыма» на сайте Крым Реалии. Семена вину не признал, ни о каких публичных заявлений он, как он говорит, не делал, не публиковал и так далее. Может быть, была какая-то частная переписка, в которой он делился своими мыслями и так далее. Украина информацион саясетінің әзірлігінің фікірінше, ишғалчы акимиет Қырымда қалған мұстақыл журналистиканың қалымтыларына йоқ етті. Украина информацион саясетінің әзірлігі, Украина тыш ішлерінің әзірлігі, халқара тәшкілетлар ве күтлеви хабер басталарының сөз сербіслігі бойынша ОБСЕ векілінің тінтувлерге жева бермеге жағырды. То, в принципі, всі вже в курсі. Яка буде реакція? Ми чекаємо достатньо жорсткої реакції, адже розуміємо, що сьогодні російська пропаганда доводить всьому світу, що правопорушень в Криму немає, що всі жителі Криму щасливі в своїй рідній гавані. І ми розуміємо, що така інформація, вона вкрай потрібна для того, щоб створювати реальну картину в Криму. Треба поширювати і робити санкції по відношенню до Російської Федерації більш жорсткими. Ишғалчы прокурор Поклонскаяның айтқанына көре, шымды Қырым Реалии Русия территориясында ясақ етілмесі үшін Русия баш прокуратурасы ве Роскомнадзорға материаллар азырлай. Қырымның Украина прокуратурасы исе Линяра Абибулаева ве Николай Семенаның evlerinde өлтірілген қанунсыз тінтувлер бойынша 2 жинайы іш açты. Бұның үшін Поклонская ве оның ярдымчылары 5 жылға қадар сербестіктен марум етіле білелер. Эльвина Седулаева, Роман Спиридонов, Ведем Ситаров. Заман АТР. Русияның адлиетчілік назирлігі межлісні экстремистик бірлішмелер жедвеліне
кірсетіп фалиетіні ясақ етті. Меджлисні экстремистик бірлешмелер жедвеліне Қырымның ишғалжы прокуроры Поклонская чықарған қарар эсасында кірсеткенлер. Белли ки 13 апрель Наталья Поклонская меджлис рейслеріне хаберлер васталарыны қоланып, хал коғынды олған тедбірлеріні кечірмеге ясақ етті. Қырым татарларының милли меджлис рейсі ғарп лидерлеріні тен біледі. Оның білдіргеніне көре бүгінімі ярын оларының девлетлері де ишғалеті біле. Рифат Чубаров Украин парламентарийлерге огынге чықышта бұлынды. Ләкин оның мұраджаты бұтын дүния жемиетіне йолланылды. 18 квітня 2016 року рішенням Міністерства юстиції Російської Федерації, країни-агресора, Меджліс кримсько-татарського народу внесений до перечню екстремістських організацій, діяльність яких заборонена на території Росії. Режим Путіна, окупувавши Крим, зробив ще один крок, який скоротив ментальну дистанцію між ним і режимом Гітлера, який також приговарював цілі народи окупованих їм країн Європи до знищення. Власне, у нас немає питань до Путіна. Він поводить себе в окупованому ним Криму настільки брутально, наскільки йому дозволяє міжнародна спільнота. Інша справа, чи усвідомлюють лідери країн Заходу наслідки для власних народів своєї страусиної політики по відношенню до Росії, яка відкрито примірює на себе роль власника судеб всього миру. Сьогодні під ударом кримські татари, українці, Україна. Але ніхто не може уникнути відповіді на питання, а хто буде завтра приречений Росією? Отже, лідери країн Заходу, міжнародної спільноти мають зрозуміти, якщо не зупинимо Путіна, то завтра буде їхня країна, їхні народи. Зупинимо разом Росію-агресора, звільнимо Крим, відновимо територіальну цілісність України. Слава Україні! Тюневін Русия сынырыны кечті. Бұны Украина президенті Петр Порошенко Меджлиснің ясағанны изатлап Дания баш назиры Ларс Расмуssen иле Курышевде білдірді. Порошенконың қайдеткеніне көре Русия қаршы көрсетілген санкциялар бұл барышық музакерелерінің башланмасы йоланылған бір імкандыр. Я хотів би чітко наголосити, що ми розглядаємо санкції не як інструмент покарання, а як мотивацію для Росії бути за столом переговорів і виконувати взяти на себе зобов'язання. Я також вдячний пану прем'єр-міністру за позицію Данії щодо анексії Криму, невизнання факту закріплення чіткого українського суверенітету над Кримом і підтримки зусиль України в звільненні Криму і захисту українського народу, українського населення, кримсько-татарського населення від тих тортур, які зараз відбуваються, оскільки вам відомо, що вчора був уже перейдена межа і був заборонений меджліс кримсько-татарського народу. Меджлис экстремистик бірлешмесі кебе танылғаны себепіле Украина бірлешкен милетлер тешкелятының телюксізлік шурасына чағыра. Бұ ақта юқары шура елбашчысы Андрей Парубий Топлашевны ачқан вақыт білдірді. Бұнмен берабер о депутатларында Крым-татар халқына дестек көстермеге чағырды. Вчора Міністерство юстиції Росії оголосило Меджліс кримсько-татарського народу екстремістською організацією. Цілий народ, наші кримсько-татарські брати, оголошені екстремістською організацією. Це вперше після закінчення епохи диктаторів Сталіна і Гітлера
цілий народ оголошують екстремістами. І це прояв російського фашизму. 18 травня 1944 року Сталін підписав злочинний указ, який призвів до страшної трагедії кримських татар. 18 квітня 2016 року російська тоталітарна влада забороняє меджліс. Дії Росії ще раз підтверджують визначення цієї країни з цим керівництвом як тюрми народів. Кримсько-татарський народ не має іншої батьківщини, аніж Україна, аніж Крим. І наше завдання усіх разом зробити все можливе, щоб чим швидше звільнити від окупації наші землі і наших кримсько-татарських братів. Я від імені українського парламенту звертаюсь до міжнародних організацій дати реакцію на цей злочин. Звертаюся до українського МЗС з проханням розглянути можливість термінового скликання Ради безпеки ООН з цього питання. Я впевнений, всім цивілізованим світом ми доб'ємося звільнення наших побратимів з-під окупації. Привітаємо наших побратимів, кримсько-татарських братів, щоб вони відчули нашу підтримку. Украина тышышлер назирлиги Крым татарларының тимсалжы органы экстремистик бірлешме киби танылғаны себебінден тенқит етті. Назирликнің спикері Марьяна Беца білдіргеніне көре Крым татарларға қаршы Сталин репрессияларыны куланмаға девам етелер. МЗС України, безперечно, вкрай обурений рішенням російського Мін'юсту визнати Меджліс екстремістською організацією. До цього ми вже висловлювали рішучий протест у зв'язку з так званим рішенням окупаційної прокуратури на тимчасово окупованій території Криму призупинити діяльність Меджлісу. Це черговий крок у ланцюгу злочинів російської влади як держави-окупанта. Росія вкотре порушує міжнародне право, це повернення до часів сталінських репресій, це кричуще порушення прав людини. І, безперечно, ми засуджуємо такі дії Росії. Це ще раз свідчить про те, що російська агресія проти України лише поглиблюється. Ми закликаємо всі демократичні країни світу вимагати від держави-окупанта невідкладно припинити масове порушення прав людини в Криму, надати доступ всім моніторинговим місіям міжнародних організацій до Автономної Республіки Крим для постійного спостереження за ситуацією у сфері прав людини і об'єднати зусилля з метою деокупації Криму. Меджлис экстремизмны куланмайып, дайыма тек канунлы назирлыкларны кечіреді. Бұны Майдан иностранных дел Хария дипломатик фондының идарериясы Богдан Яременко білдірді. Оның фікірінже Меджлис ярмаданын ишғалжы акимияты үшін esas нишан oldu. Отже, це геноцид, фактично. Намагається знищити цілий народ поки що шляхом знищення окремих активістів і знищення його керівних структур. Але, на жаль, знаючи російську владу, розуміючи їхні апетити, швидше за все вони на цьому не зупиняться. І ми дуже швидко зрозуміємо, що мова зовсім не в Меджлісі чи в тих активістах, про яких йдеться в численних судових справах, переслідуваннях, арештах, допитах і так далі. Мова йде про бажання колонізувати Крим, встановити там владу, позбавитися нелояльних людей. Егер Русия махкемесі Меджлисны экстремистик тешкилят оларақ таныса, оның азалары джинаи тақипке оғрай білелер. Бұны Русия адвокаты Дмитрий Сотников білдірді. Оның қайдеткеніне көре экстремизм үшін 100 000 рубле пара жазасы білгілене біле. Яғаланған бір ел девамында қазанылған парадан марум етіле біле, яда 4 елға қадар аписке қапытыла біле. В соответствии с статьей 282 предусмотрена уголовная ответственность, соответственно, за организацию деятельности экстремистской организации с момента, когда решение о том, что она является экстремисткой, вступило в законную силу. Вот. То есть, если после этого организация будет продолжать свою деятельность, то, соответственно, предусмотрена уголовная ответственность с разными сроками. Вот. Так, за организацию можно получить до 8 лет лишения свободы, за вербовку до 6 лет лишения свободы и за участие в этой организации до 4 лет лишения свободы.
но только после того, как решение суда вступит в законную силу. То есть, если после вступления решения суда в законную силу данные лица выйдут из этой организации, из числа членов этой организации, то, соответственно, данное преступление не будет на них распространяться. Норма данной статьи. Если же они из организации не выйдут и продолжат деятельность в рамках запрещенной уже организации после вступления в силу решения гражданского суда, тогда, соответственно, они будут подпадать под эту уголовную ответственность. Түнівін Қызылташта яқыланған Рифат Алимов ве Арсен Джипаров аписте июль 18-не қадар болуна жақлар. Бойле қарарыны Ахмежитнің Киев районы махкемесі чықарды. Крым прокуроры Наталья Поклонскаяның созлеріне бинаен Алимов ве Джипаровның Русия Федерациясында ясақ етілген Хизбут Тахрир тәшкилаты или алякалары олған. Вынес решение о содержании под стражей Арсена Джипарова и Рифата Алимова до 18 июня. Так как в ходе судебного заседания звучало там со стороны обвинения, что еще продолжаются следственно-розыскные оперативные мероприятия, надо полагать, что этими 10 человеками в данном деле репрессии не закончатся. Кому-то нужны громкие дела, раскрытия, премии, очередные звания, но человеческих судеб их это меньше всего волнует. Крым татарлар хав астындалар. Буны Крым татарларының Хизбут Тахрир тәшкилаты или алякасы олғанында қабатланув ве яқаланувларыны изатланған вақытта яқын шарх тәтқиқатлар мерkezінің ижра мудиры Игорь Семиволос білдірді. Семиволосының фікрінже бұл Русия хакимияты тарафындан открылген Коркутов сіясеттер. Так, я думаю, що це небезпечно для практично всіх кримських татар, оскільки це такий чіткий сигнал, який посилає російська окупаційна влада всім кримським татарам, що жоден кримський татарин не є у безпеці, що кожного можна обвинуватити, кожного можна, скажімо, притягнути, на кожного можна зробити справу, кожного можна притягнути до відповідальності за той чи інший вчинок, уявний чи реальний. І якщо, скажімо, ми маємо справу 26 лютого, то чому не можуть бути якісь справи інші? Мустафа Джемилев, Верифат Чубаров, турк жасуслары олғанны таздықланған весиқалар яландыр. Бұны Украина қавсызлық қызметінің елбашчысы Василий Грицак білдірді. Хатырлатамыз яқында Кутлеви хабер васталарында Ижғалден сон санки Украина қавсызлық қызметін Қырым идаресінде тапылған весиқаларының копияларында пейда олды. Оларға көре санки Украин махсус қызметлері Қырым татарларының лидеріні назарет етіп, оларны Туркия елчіхасіне еле откірілген ишбірлікте қабатлады. Весиқаларға көре Туркияның Тика тешкилятының межлис эсабатына санки $1 миллион ақчылар кечіріледі. Своїми діями, вчинками і лідери кримсько-татарського народу, і Мустафа Джемильов, і Рифат Чубаров, я думаю, довели краще, ніж будь-які фейкові документи, які викидують росіяни для того, щоб скомпрометувати патріотів, які вийшли з Криму і ведуть себе достойно. Киев ве Крым татарлар топлум яшаған қасабаларда сүргінлікнің 72 еллығына барғышлаған матем түдбірлері откерележек. Бұл ақта Меджлис топлашуында қарар алынды. Тешкили комитеті азасы Риза Шевкиев білдіргеніне көре майыс 18 күні сияси лидерлер, депутатлар ве халқара тешкилят азалары иштирагы или хатыра тедбірлері откерележек. Қырымда есе яшаған Қырым татарларға бұл күнні тікленген хатыра абиделері яқында кечірмеге тевсие етелер. 18 числа в 19 часов на Майдане, центральной площади Киева, пройдет митинг, посвященный этим событиям, где приглашаются все жители Киева,
и крымско-татарской, азербайджанской, турецкой диаспоры, которые проживают здесь поблизости. Соответствующие митинги проводятся и в Херсоне, и на границах. Мы ожидаем, что из Крыма люди, которые в прилежащих городах проживают, они приедут, могут проехать через границу и поучаствовать в этих митингах. Так как там запрещено собираться и высказываться, то здесь они могут выразить свое волеизъявление и поучаствовать в этих мероприятиях. Бу ноктада программамызны екүнлейміз. Сізге хайырлы ақшамлар тілейміз.